you. And I just want to make a quick video concerning about when Major Bojang, who was the former Minister of Interior during Yahya Jammeh's regime. So I'm going to apologize my English viewers that I'm going to speak in my local language, which is Mandinka, and I will do my best to slangs in some Wolof too, okay? M baadiŋolu, m be ali bee tentu la, ali toolu la aniŋ ali kontoŋo la, nte loŋ Serigne Capacoli Londo Fankaso. M be moo bee tentu la, i too la aniŋ i kontoŋo la. Dukare m be ali daani la ko m be sunkaroo le kono, niŋ ŋa kuu ke moo moo la muŋ ye a loŋ ŋa a ke m maŋ a loŋ, i si hakoo tu n ye. Then wo koolaa fanaŋ bii m bi naa diyaamu la Lawyer Darboe le ye, i ye a loŋ, history, Lawyer Darboe ye kuu le ke, kuwo muŋ ye a loŋ ko nte Serigne Capacoli nte n deyi noo la. Nte, I was a victim. Ɲiŋ kuwo keta le biriŋ year 2000. Waatoo muŋ na Major Bojang, muŋ ye a loŋ ko a be nuŋ, ate loŋ Yahya Jammeh la former, ŋa a miira, Minister of Interior ti. Waatoo muŋ na a ye n na Brikama alifaalu muta, a ye i soroŋ bala firiŋo kaŋ. Fo n na alifaa doolu naata faa jee munnu buka Brikamankoolu la former alimaamoo muŋ keta Alimaamoo Tuure ti, aniŋ moo doolu. Bii ŋa wolu le je, Lawyer Darboe wulita ka wolu fale kunkuntaa ke, pour ka moo muŋ ye wo moolu faa. Lawyer Darboe wulita bii ka wolu le fale tuntuŋ tentu. Lawyer Darboe bii a wulita pour ka wolu la kumoo taa ka a selendi santo. So ŋa a je le as a victim, moo muŋ ye a loŋ ŋa a witness le, m be nuŋ jee le, ɲiŋ sunkari baa Ala subhanahu wa ta'ala ɲaabanna, nte faŋ ye a fo la. I was part of those people munnu ye a loŋ i ye a witness. Luŋo miŋ na soojaroolu naata, i ye bala firiŋ taa, ka Alimaamoo Tuure niŋ a dooɲoolu taa, ka n na Kombo alifaalu taa, ka i wura, ka i baa baŋ naafo kenseŋo, ka i dundi moto baa kono, ka i samba Mile 2, ka taa i soroŋ jee le. Bii Lawyer Darboe siita, wo minister muŋ ye wo ke, muŋ faŋo ye Kombonkoolu faŋo dimi. Minister ɲiŋ, muŋ keta Major Bojang ti, Major Bojang fintita le. Major Bojang ye mayikoo muta. Major Bojang ka a fo ko they will dance to their own tune. Moolu mu ne ɲiŋ record, this thing happened in year 2000. Wo le la m be a fo la alitolu UDP nkoolu ye ko, ali ye UDP tara, ali ye UDP tara keeki palaatoo le kaŋ. Ɲiŋ jihadoo le mu. Ntolu le ŋa jihadoo ke UDP ye. Atolu ye UDP taa, ali ye a tara keeki palaatoo le kaŋ. Bari a kuwo ɲiŋ a ye n niyo toora. Biriŋ luŋo miŋ na ŋa Lawyer Darboe je, wo moolu munnu ye a loŋ, wolu le responsibility pour ka ntolu la alimaamoo faa. Aniŋ n na Kombo alifaalu, moolu munnu ye a tinna, doolu bi jee hani bii i maŋ i faŋo soto noo. Moo munnu responsibility wo la. Bii Lawyer Darboe ye wolu le sindi, a ka wolu le tentu. Instead of Lawyer Darboe ɲanta ka muŋ ke wo loŋ, pour ka Kombo alifaalu taa ka i kamba naŋ, ka a fo Major Bojang ye ko, naa naa sii. A fo n na alifaalu ye, ali naa naŋ, Major Bojang ye mistake ke le kunuŋ. A ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. Major Bojang ye loo, a fo n na Kombo alifaalu ye, ali hakoo tu n ye. Bari Lawyer Darboe ye wo le ke baŋ? Bari i ye mayikoo le muta, i be siiriŋ, i ka wo moolu, i ka wolu le taa, i ka i fale tulu tentu. I was so disappointed. I was not expecting this. Moo doo le ɲanta ka ɲiŋ ke, moo doo le ɲanta ka ɲiŋ fo. Bari wo nte Lawyer Ousainou Darboe ti. Lawyer Darboe la chamber, a la lawyer office wo, lawyer office wo lawyer office, i ye too soto le. Lawyer Darboe la lawyer office wo, a ye a too laa jamaa la, Ba Sansan Sanneh. Wo Ba Sansan, wolu le bota Brikama. I ye wolu le muta, i ye wolu le buutee Lawyer Darboe la kuwo la. Because of ɲiŋ Major Bojang. Ɲiŋ Major Bojang na kuwo la de, wo Ba Sansan ɲolu bee muta. I ye i liba, ka i taa ka i soroŋ bala firiŋo kaŋ. Ba Sansan biriŋ i ye a bula hani bii a maŋ normal noo. Paa bii ɲiŋ a tuloo bee la problème faŋo soto saayiŋ. Alimaamoo Tuure ɲolu, i ye i miira, i maŋ Alimaamoo Tuure ɲolu soroŋ hani feŋ ne la. I ko because Alimaamoo Tuure be UDP le. Lawyer Darboe, i la victime siyaata. Lawyer Ousainou Darboe, i la victime siyaata. Wo le ye a tinna niŋ i be diyaamoo la, i ka kumboo. Because i la victime le siyaata. Lawyer Darboe, fo i ye kumboo. Solo Sandeng. Luŋo miŋ na Solo Sandeng ɲolu ɲanta ka finti ka taa protest la, Solo Sandeng be telefonoo to. Aniŋ ntolu Gambiyanoo munnu be tubaabuduu. Lawyer Darboe ka Solo Sandeng neŋ telefonoo to. A ko a be soloo sandeŋ ka naa finti. A ko a be soloo sandeŋ ne kaŋ telefonoo to. A ko soloo sandeŋ wo le be problemoo taa ka a kamma la UDP kono. A ko a be soloo sandeŋ kii, ŋa n kali Ala la. N be sunkaroo le kono. Anduŋ fanaŋ ɲiŋ kumoo, ŋa seedoolu soto le munnu ye a loŋ i be baluuriŋ. Lawyer Darboe was on the phone with Solo Sandeng. Ka a fo Solo Sandeng ka naa finti. Niŋ i ye a je Solo Sandeng, niŋ i ye a je Lawyer Darboe fintita, Solo Sandeng dimmusoo be baluuriŋ, a hene Jaaman. Billahi, wallahi, tallahi. Solo Sandeng dimmusoo, wo le taata Lawyer Darboe nooma a la suwo kono. A ko Lawyer Darboe, i ye n faa faa because of UDP la kuwolu la. Woto Lawyer Darboe finti, ŋa taa protest la. Kaatu i ye n faa faa, ite Lawyer Darboe la kuwolu la. Wo le ye a tinna Lawyer Darboe wulita, taata protest la Solo Sandeng la kuwo. Bari Lawyer Darboe, a maŋ ke ko a diyaata a ye de hani de, a koroo le ye a bondi jee. Solo Sandeng dimmusoo, a tuloo banta ɲiŋ sunkaroo kono, a haya Jaaman. Nte wo le ye a laa ali kaŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali namoyi n hakkiloo la, ali kana namoyi n sondomoo la. Ŋa a fo ali ye jamaa le, Lawyer Ousainou Darboe ti. Fo bii le diyaata baŋ? Lawyer Ousainou Darboe bii le diyaata? I ye a je le Lawyer Ousainou Darboe i ye a neenee le. I ye Lawyer Ousainou Darboe neenee le. Wo le ye a tinna bii Lawyer Ousainou Darboe niŋ a siita, a faŋo juubee, a faŋo be a loŋ na le ko, moo munnu ye a loŋ i be n bala, i be namoo kendoo le bayi ka n bala kunuŋ. N siita le ŋa n miira. How can Lawyer Darboe even do this? Ŋa n miira ɲaa wo ɲaa, ŋa n kuŋo ciki ciki, you know, a maŋ sense make noo n na. N baadiŋ Gambiyankoolu. Moo muŋ ye a loŋ ko a wulita, a ye soojaroolu kii. A ko puru i ye taa imaamoo kamma la. Imam Touré. Touré ŋa naa Mandiŋ moori, i ye a loŋ foroo maloo, foroo buka lafi maloo la. Niŋ maloo ye a muta rek, a ka jari a ye saayaa le la. A ka jari a ye saayaa le la. Ok, ok. Bisimilla. Ɲiŋ maarii ko NPP have nothing to say if they don't apologize Darboe. That's your opinion. I ye a je le, you rather put this, it's better than you insult. You know, i si i la feŋo fo noo. I la comment fo noo. Nte maŋ a je there is any apology muŋ ye a loŋ nte ŋa a miira, we the NPP have, puru ka Lawyer Darboe apologize. N be a apologize mun ne la? Fo ŋa mun ne ke? I ye a je le. So wo le ye a tinna n ka lafi ɲiŋ ne la. Democracy kuwo. Ali m bee ŋa n na right ŋa emphasize. Let's have a clean discussion. I ye a je le, Lamin Silla, n maŋ a block. N maŋ a block. Because i ye a loŋ, muŋ diyaata a wo le fo. Bari moo doolu a be ali kono, ali ka a miira niŋ ali maŋ moolu neŋ, ali te kontaŋ na. No, you are welcome to comment. You know, i si i la kumoo fo noo, it's fine. But do not insult. I ye a je, neŋ duroo ali wo bula. Wo loŋ ali la problem, wo le ye a tinna a maŋ koyi puru ŋa UDP taa ŋa a dii, ŋa Gambia taa ŋa a duŋ UDP buloo kono. Because bii luŋo revenge ali be pareeriŋ wo le la. Ka moolu sulota wo bankoo kaŋ ali be pareeriŋ wo le la. So wo le ye a tinna then, n be ŋa pause jaŋ, ŋa stop daameŋ, ŋa commencer woto ka taa. Kendiŋo muŋ ye a loŋ, wo le n na Brikama alimaamoo ti. I ka a fo Alimaamoo Tuure. Alimaamoo Tuure, niŋ i taata Brikama jaameŋo to. Jaameŋo bundaa bala. Siidulaa le bi jee, alimaamoo ka sii daameŋ. Alimaamoo ka naa le all the time, alimaamoo ka naa juuna le. Alimaamoo ka lafi le, niŋ a naata juuna, a ye tara siiriŋ. I ye a je alimaamoo jee, a niŋ siidulaa. Moo wo moo niŋ a ye haajoo soto, i ka taa alimaamoo tara jee le to. I ka taa alimaamoo tara siiriŋ jee le to. Moo wo moo niŋ a ye problemoo soto, kuu wo kuu bee to, i ye jafejafe soto, i ɲanta ka sadaa dii, sadaa muŋ ye a loŋ i ɲanta ka a dii alimaamoo le la. I ka taa a dii jumaa le la? Moo doo, a fele, a ko, what about Sidi Njie? Sidi Njie jamaa le faa? Are you kidding me? I ye a loŋ, you know, i ye a loŋ, ɲiŋ ne ka moolu dimi, because niŋ moo be kumoo fo la muŋ ye a loŋ, wo le ɲanta ka discuss, ali ka, what about Sidi Njie? N baadiŋ, what did Sidi Njie did? Ɲiŋ miijoo boo jee muŋ ka ali ye a loŋ. Buka ali ye a loŋ, wo le ye a tinna n ka a fo it's very important puru political maturity ali ŋa wo soto. Fo Sidi Njie moo le faa? Did Sidi Njie responsible bulta le fo moo Fo moo faata baŋ, a ko ɲiŋ dookuwo, Sirinjari have no moral. Come on, man. Yeah, now some of you are just haters. Ali ye Sirinjari hate le. Bari ali si domandiŋ rek, ŋa naa ŋa a fo ali ye, ɲiŋ a ye muŋ ne ke. Ali maŋ tooɲaa fo ɲoo Jukare. I ye a je le, niŋ m be moolu compare la. A ka n dimi baake, niŋ ŋa lawyer Dabo je, a ka a fo ko, Yaya Jammeh is better than Adama Barrow. Wo kumoo ka n dimi baake n baadiŋ Gambianolu. Anduŋ fanaŋ, Solo Sandeng diŋo niŋ doolu, a ka i kamfandi le. Moo muŋ ye a loŋ a ye UDP nkoolu faa. Under his government, moo jelu le faata? UDP ye tooroo muŋ soto under Yaya Jammeh's government. Bii duŋ i ka loo i ka a fo ko Yaya Jammeh wo le fesiyaata Adama Barrow. Moo muŋ ye ite bondi prisonoo kono, ite lawyer Ousainou Darboe. Wa naŋ ka a fo i la londoo wo le filita i la. Paa bi londoo bi daf ko fili. I ye a je le, moo doolu fanaŋ bi jee, the same thing, ali ka wo le ke bii. Ka a fo ko Sirinja is the worst. Come on, man. Ali la meejoo ye muŋ ne ke? I ye a je le. So jee, alimaamoo ka tara siiriŋ wo le to. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali namoo niŋ hakkiloo la, ali kana namoo niŋ sondomoo la. Kaari ate UDP nkoolu, ali kana namoo niŋ sondomoo la. Wa naŋ ka ali block. Wa naŋ ka ali block. Because ali ka namoo niŋ sondomoo le la. I ye a je le. Imaamoo ka tara siiriŋ wo le to. Niŋ alifaalu naata, i niŋ imaamoo ye ɲoo je, i ye sadaa dii a la, i ye a kontoŋ. I ko i ka naa jee taa le, puru i ye jee fence. Imam ko i ko no problem. Danko Yaya, ali ko Yaya Jammeh le ye ali sokodo la. Ali si Jammeh bee fence, bari jaŋ, jaŋ maŋ a fo hani ali maŋ jaŋ fence, kaatu jaŋ ali ye a loŋ ko n ka sii jaŋ ne n ka n foɲondi. Janniŋ sali waatoo n ka naa le ŋa sii jaŋ ŋa n foɲondi. Puru i be a je niŋ moolu sadaa kamma naŋ, moolu naata puru ŋa ɲoo je, niŋ i te sii ŋa ɲoo kontoŋ. Haa. Anduŋ fanaŋ niŋ ŋa sadaa, niŋ ŋa fenkoo baŋ, ɲiŋ baŋ saloo. Imam a ka naa le a ye loo jee domandiŋ, i be a je la moo doolu, munnu ye a loŋ i niŋ imam salita tuma doo ye feŋ doo soto, i lafita ka muŋ fo imam ye, wolu fanaŋ ka taa le loo jee. I ye imam batu. So jee loŋ imam la relax dulaa ti. Anduŋ imam ye a fo i ye le. I taata i ye jee le taa, i ye sansaŋo ke, i ye nee fenkoo taa, i ye nee taa, nee sansaŋo, i ye a ke jee. Imam ko i ko, bari ŋa a fo ali ye le ko ali kana jaŋ ke. Ali si Jammeh bee ke, it's fine. Bari jaŋ maafaŋo ali kana jaŋ ke. Muŋ ne ye ali jaŋ ke? Kaatu ali faŋ ye a loŋ ko n ka sii jaŋ ne. Imam ye wo nee le taa i ye a bondi. Imam ko ali maakoyi de. Imam ko ali naa, imam ko ali maa, imam naata a ye nee taa a ye a bondi. I ye nee taa i ye a landi jaŋ. Imam ɲolu naata sii jee. Wo saamoo le i taata Yaya Jammeh kumandi. I ko a ye ko, i ye moolu sokodo muŋ na, Imam Fati, Imam Touré wo le taa a ye a tiɲaa. I la kodoo ɲiŋ muŋ ye a dii moolu la, imam ye jelu taa, jelu tiɲaa. Yaya Jammeh maŋ a loŋ muŋ be keriŋ de. M be a fo la fansinaalu ye le bii ali ye a loŋ. Tumandoo ali be a moyi la moo doolu la le. Bari kuwo keta moo kuŋo kaŋ. Wo loŋ nte Serigne Capacoli ti. Biriŋ i ye a fo Yaya Jammeh, bituŋ wo time loŋ, fo, bari m maŋ a loŋ fo i ye a fo Yaya Jammeh, fo Major Bojang ba, kaatu Major Bojang taa, ŋa wo le je. I ye soojaroolu kii naŋ. Soojaroolu naata fitiri waatoo le. Moolu munnu bi jee, i ya 2000, ali i ɲininkaa baŋ. Fo Capacoli faŋ ye a loŋ. Moolu munnu bota Brikama. Ali Sumakundankoolu ɲininkaa, Sumakunda alifaalu, Sanekunda alifaalu, Bojankunda, Hawlakunda, Sanekunda, wo kunda kunda alifaalu, ali i ɲininkaa baŋ. A keta fitiri waatoo le. Alimaamoo ɲolu fitiroo sali. Soojaroolu naata, i ye Sumakunda le soroŋ, i niŋ kidoo. Na Brikama siloo baa, Sanekunda siloo, i ye jee soroŋ. Ali i lamoyi de. Mansarintu siloo, i niŋ kidoo naata, i ye jee fanaŋ soroŋ. Puru alimaamoo ɲolu kana fure dulaa soto. Siloo muŋ ye a loŋ, a ka bo naŋ Jameŋo to, ka naa Seefoyaa, puru i ye duŋ, i ye taa Jaarikunda. I ye jee soroŋ, soojaroolu niŋ kidoo. Biriŋ i ye jee taa, jee soroŋ, i ye batu fo alimaamoo ɲolu fintita. I naata duŋ Jameŋo kono. I ye moo munnu toolu fooyi, i ye wolu le start ka i pick kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ, ka i fayi moto baa kono. Moolu be looriŋ, i ɲaalu be Imam Touré la, keebaa baa, ka a forcer, ka a dundi moto kono. Moolu be looriŋ, i ɲaa be i faamaalu la. I ye i faamaalu muta i niŋ kidoo. Ka i forcer, ka i dundi feŋo kono. Ka i dundi moto kono puru ka i soroŋ. Niŋ n maŋ ɲina, ŋa a mara the total amount of moolu, niŋ n maŋ ɲina, I think they are eight. Niŋ n maŋ ɲina, alifaa eight. Bii luŋo, Ŋa a miira moolu munnu ye a loŋ i be baluuriŋ, ŋa a miira almost three or four, wolu le be baluuriŋ bii. Bari ɲiŋ moolu bee, biriŋ i ye i bee muta, i ye soroŋ Mile 2. Biriŋ i ye soroŋ Mile 2, wo taayimoo loŋ. Ate Meejoo Bojang wulita ka findi GRTS, ka almaamoo ɲoolu randi, ka alfaa kotoolu, ka wolu randi, ka i koŋ. Niŋ i ye almaamoo je, wo loŋ i niyo kuyaata ɲaa wo ɲaa, fo i ɲaajiyo joloŋ. I ye almaamoo koŋ ɲaa wo ɲaa, fo i ɲaajiyo joloŋ. Alfaa kotoo ye wolu taa, i ye i kuŋolu bondi. Imam hani a be faŋo imam kuŋo to. Imam, because of i ye a soroŋ ɲaamiŋ, jaŋ bee, a bee keta feŋ koolti, ate niŋ Kuntiɲoo. Imam niŋ Kuntiɲoo bee jamfata. Imam kuŋo, niŋ imam faŋo je a kuŋo, i faŋ ka a fo le hani. Kendiŋo doo bi jee i ka a fo a ye Ba Ablaye Sane. Ba Ablaye, wo loŋ Port Sap la boss ti. Ba Ablaye be baluuriŋ. Hani bii, Ba Ablaye maŋ a faŋo soto. Ba Ablaye hani Brikama Sane Kunda. Hani bii, a maŋ a faŋo soto. Gambiyankoolu, ali lamoyi de. Ba Ablaye be baluuriŋ. Ba Ablaye ɲolu bee baluuriŋ. I ye naafoo bondi i kuŋo to. I ye a miira alfaa muŋ buka Brikama la almaami laa tere. I ye wo muta. I ye wo samba, i ye a soroŋ. Bari filiŋo kaŋ aniŋ faniyaa ko because of UDP le. Ɲiŋ ne hapunta jee. At the end of the day, i ye fintindi GRTS. Wo loŋ moo bee la kumboo ti. Moo wo moo niŋ i ye GRTS juubee fo i ɲaajiyo joloŋ. Kaatu i ye a miira almaamoo la mankutoo la, almaamoo la beteyaa, almaamoo la jusoo, a be fooyaariŋ ɲaamiŋ. How care is that imam? Imam, hani ali ye muŋ ne soto niŋ ali ye a fo a ye, a ka make, oh my gosh. At the end of the day, just because of politics, jumaa nene ɲaa Imam Tuure je UDP la miitinoo to? Niŋ a be UDP, a sondomoo kono. It's fine. You have the right to belong to any political party. But just because imam, i ko a be UDP le, because a ye jantala, a ye a bondi, a ka sii daamiŋ, wo le ye a tinna imam taa i ye a arrest. Ya, Tobaski iya. Wo Tobaski, aha, Danso, ato, Danso, thank you very much. Nato Danso, exactly. Wo Tobaski loŋ faŋo, moolu ko, i te taa sali la almaamoo kooma. Moolu ko m bi taa sali la Almaamoo Tuure le yaa. Soojaroolu taa, i ye soojaroolu kii Almaamoo Tuure yaa. Moolu maŋ naa, baŋ naa sali noo. Wo taayimoo le ko haa, Almaamoo Tuure ko, niŋ i maŋ soŋ a ye salindiroo ke, a be salindiroo taa a ye a ke a la suwo kono. Saatee bee purumpunta, i ko bi taa Almaamoo Tuure le yaa. Sali luŋo moolu taata Almaamoo Tuure yaa, soojaroo be looriŋ Almaamoo la siloo, i ye a bee le soroŋ niŋ kidoo. I ko moolu ti taa jee, pour ka bannaa taa ka a soroŋ Almaamoo Tuure yaa. Pour ka bannaa sali Almaamoo Tuure yaa. Almaamoo Tuure niŋ a la dimbaalu, niŋ i be bannaa sali la, i be bannaa taa la, i ye a sali a la suwo le kono. Gambiyankoolu, history is repeating himself de. History le be a faŋo repeat kaŋ jaŋ. Woto Lawyer Darboe ɲinata. Ali a fo Lawyer Darboe ye fo bii le siita bambaadiŋ, Gambiyankoolu. I ye almaamoo fuloo muŋ taa i ye wo ke jee. Almaamoo ɲiŋ ko a te taa samba noo la. M baadiŋ fuloo i ye wo le taa Jallow. A fele, Babu Ɲaŋ ye a bala, Ɲankunda. Babu Ɲaŋ yaa, Ɲankunda jaŋ, Brikama Sancaba. I ye wo le foloo ke jee. Biriŋ wo bi jee, wo fanaŋ, ŋa a loŋ moolu la kumandi ka be, hey, accu de. A fanaŋ naata ko anyway, ate almaamiyaa te a samba noo la. A bota jee. I ye doo kamba naŋ, i ko i ka almaamoo ti. Wo fanaŋ maŋ a samba noo. Kaatu moolu ye i miira le, Almaamoo Tuure muŋ ke saatee. Alfaa maŋ soto. Almaamoo Tuure fo a la cousin brother fo mu, i ye wo le taa i ko a ye ko saayiŋ, naa i naa ke jee foloo. Major Bojang be looriŋ television to, a ye kosoo duŋ ka wasu ko haa, Almaamoo Tuure, I will dance with them, they will dance to their own tune. Ɲiŋ kumakaŋo nte ɲina la wo la. They will dance to their own tune. These people are politicians. How can you be a imam? Luŋ jumaa le ali ɲaa imaamu je a be looriŋ political memberoo kaŋ? Politique memberoo kaŋ. Ali a fo n ye. Mooru kendoo nene maŋ naa Tuure Kunda. Imam Tuure maŋ telefonoo sika, a ye a fo, ali a fo Lawyer Darboe, a ye naa ye dankuŋ na, i ye naa ye se duwaa la. Mooru kendoo nene maŋ naa Sane Kunda, Ba Sansaŋ ɲolu. I maŋ Lawyer Darboe kumandi, i ye a fo Lawyer Darboe ye, naa ye dankuŋ na Sane Kunda. Niŋ i ye a moyi UDP, Sane Kunda loŋ. Lawyer Darboe faa, a faa, politikoo la kuwo la. A ye a dii Sane Kunda la, a ye a la lawyer office toolaa wo la, Ba Sansaŋ Sane. Lawyer Darboe la office, Ba Sansaŋ Sane Chambers. Jee a toolaa wo la. Ntolu Brikama, ntolu le ŋa Lawyer Darboe ke Lawyer Darboe muŋ ti. Ba Sansan dindoo fele Sweden, i ka a fo a ye Bori. Ŋa bera Bori loŋ, a be Sweden. Ali a ɲininkaa baŋ. Moori kendoo be moori duniyaa daa wo daa. Ntolu la Brikama Kombo alifaalu ye katoo ke le ka ɲiŋ waliyolu kamba naŋ, ɲiŋ moo kendoolu kamba naŋ, pour Ousainou Darboe soduwaa. Dama Bori la buŋo, niŋ i naata ka Bori le fintindi. Ba Sansan ka diŋolu le fintindi, pour que Ala la ɲiŋ moo kendoolu ke jee, pour Ousainou Darboe soduwaa. Ntolu la Kombo alifaalu ye wo le ke Ousainou Darboe ye. N baadiŋ, ali a fo Lawyer Darboe ye tumandoo, a ɲinata le. A ɲinata kunuŋ na. Wo mee joo Bojang. Muŋ ye a loŋ ko a ye Alimaamu Tuure niŋ Ba Sansan ɲolu soroŋ. Bii wolu le tewo ti. Ousainou Darboe, n siita le wo luŋo ŋa video juubee, ŋa miira kunuŋ na, n niyo kuyaata. N niyo kuyaata. Meejo Bojang maŋ daŋ wo to. Bari nte Meejo Bojang fo la, n maŋ na Brikama la seefu foloo fo. N na Brikama la seefu foloo, muŋ keta Dembo Santaŋ Bojang ti. A buloo bi jee le. Nte Capacolo, nte ŋa a fo. Dembo Santaŋ muŋ ye a loŋ ko bii ate le Brikama la seefoo ti bii. A buloo bi jee le. Kaatu nte Meejo Bojang fo la, n maŋ ate fanaŋ fo nuŋ de. A fanaŋ de ye a buloo baŋ nuŋ jee le. A tooɲaa fo Ala ye. Moo bee be kamfaariŋ a bulu. Bari waatoo muŋ ne ye wo ke, i ye alimaamoo ɲolu taa, i ye i samba kiitiyo la. N baadiŋolu, i ye a je le alimaamoo niŋ i ye a samba kiitiyo la, moolu ka subaa sali le, i ye taa court house. Court house ka faa le biriŋ subaa de, sooniŋ moolu naata i buka palaasoo soto. Brikama court house, a ka faa subaa le. I la 2000 na ɲiŋ ti. At the end of the day, moolu ka wuli jaŋ ne. I ye wuli, i ye taa court house. Niŋ i maŋ kiidulaa soto, wolu le ka loo paranteeroo to. Bari niŋ i maŋ kana ne, i ka soojaanoolu kamba naŋ niŋ paaraalu, i niŋ kidoolu. Kaatu i ye a miira, Birikamankoo be boyi la soojaaroolu kaŋ ne, pour que Imam Fati taa. Sorry, pour que imaamoo taa, aniŋ wo alifaalu. Niŋ i ka imaamu ɲolu taa, i ye i samba naŋ kiidulaa, i ka i keŋ ne. Kamara moo muŋ ye suuɲaaroo ke. I ka Imam Fati, sorry, na Birikama imam Latir ɲolu, Ba Sansa wolu, na Birikama alifaalu, i ka i taa le i ye i keŋ. I ye i samba naŋ kiidulaa. Bari, biriŋ i ye i samba naŋ kiidulaa, at the end of the day, ŋa evidence olu le, moo munnu ye a loŋ i naata pour ka loo, ka a fo ko haa, imam loŋ ɲiŋ ke, kaari loŋ ɲiŋ ke, at the end of the day, i ɲaa buka moo le je. Case ɲiŋ maŋ taa noo. Case ɲiŋ maŋ taa noo. At the end of the day, Yaya Jammeh le be nuŋ meet the people too la. Ali le moyi de. Yaya Jammeh le be nuŋ meet the people too la. Biriŋ Yaya Jammeh be meet the people too la, Yaya Jammeh luŋo miŋ na a futata Birikama, first time in the history of Yaya Jammeh, a diyaamuta less than 2 minutes. Yaya Jammeh diyaamuta less than 2 minutes. Yaya Jammeh futata ɲaamiŋ Birikama, a ye mayikoo taa. Kaatu Birikama Hyde Park alifaalu, doolu bi jee, wolu le mu naafikoolu ti, wolu le ka taa kooto pour ka information o dii, wolu le be nuŋ APRC. Wolu le be Yaya Jammeh la patiyo kono, wolu le ka Yaya Jammeh suku suku Imam Touré kaŋ, aniŋ ɲinnu ko opposition le mu i ti. Haa. Yaya Jammeh naata a ye mayikoo muta. Biriŋ ko Yaya Jammeh le ka taa diyaamu. Yaya Jammeh ko m be Birikamankoo, ali ka moyi de, ɲiŋ statement o Yaya Jammeh wo le fo. Birikamankoolu, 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 Birikama Hyde Park. N lafita pour ali ye taa Alimaamoo Touré yaa, ali ye a boloo seyi. Janniŋ 3 days ŋa wo le dii ali la. Anduŋ Alimaamoo Touré ye a bula. Yaya Jammeh ɲiŋ ne fo. Adi Gambia kono ali ka moyi de. Yaya Jammeh maakorofoonoo muta le a ko. First time Yaya Jammeh meeting-o, a diyaamuta 2 minutes. Yaya Jammeh maakorofoonoo a muta le. A ko Birikamankoolu, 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 Birikama Hyde Park. Ŋa janniŋ 2 days le dii ali la, 3 days ŋa a miira. Pour ali ye taa Alimaamoo Touré yaa, ali ye Alimaamoo Touré taa, ali ye a boloo seyi. Niŋ ali maŋ Alimaamoo Touré boloo seyi, atolu, m be kuu laa la ali kaŋ, kaatu niŋ i ye a je Yaya Jammeh ye itolu fo, itolu naafikoolu le taata pour i ye Alimaamoo Touré taa, i ye a suku sukundi Yaya Jammeh kaŋ, ka misinformation o fo a ye. Fo Yaya Jammeh naata Alimaamoo taa, a ye a soroŋ. Bari biriŋ Yaya Jammeh tooɲaa buti kesoo je, Yaya Jammeh faŋo murunta naŋ back to his sense. A ye wo le fo, a ko wassalam. A ye maakoo londi, a dunta motoo kono, a taata. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Moo doolu bi jee, i maŋ Ala loŋ, i maŋ kiilaa loŋ. Bari Yaya Jammeh, Babili Guinée, i ye wo loŋ. Maloo keta saatee kono. Biriŋ Yaya Jammeh ye wo fo, wo time wo la Hyde Park alifaalu, n na Brikama alifaalu, including the former Sefo, Dembo Santa Bojang, i bee rukurukuta. Wo luŋo niŋ n futata Brikama la jaamewo to, i faŋ ka a fo le hani. Almaamoo wo luŋo, garambuuboo a ye wo le duŋ. Kandoo le ye a tinna, hani kotondaŋo, kotondaŋo duuma, almaamoo maŋ a duŋ wo luŋo, kotondaŋo, garambuuboo a ye wo le duŋ wo luŋo. Almaamoo be siiriŋ a la mimbaroo kaŋ, aniŋ seewoo. Almaamoo be siiriŋ mimbaroo kaŋ, almaamoo niŋ seewoo, n te ɲina la ɲiŋ kumoo la hani bii. Almaamoo ye muŋ ne fo, a ko i ye n futa. Bari a fele de, so a buka niŋ Yaya Jammeh maŋ a fo nuŋ, itolu te almaamoo boloo seyi la aniŋ ɲiŋ doolu. Gambiyankoolu, ali n namoyi de. At the end of the day, biriŋ n be siiriŋ, i wulita ka a fo Imam ye hakoo tu n ye, hakoo tu n ye, hakoo tu n ye. N be siiriŋ ko hakkiloo kono, baadiŋyaa le tiɲaata ntolu la ɲiŋ saatee kono. So Abu ko, niŋ Yaya Jammeh maŋ a fo nuŋ, ali ti naa, ali naa almaamoo boloo seyi. Saayiŋ moo doolu bi jee, n na Kombo Brikama alifaalu munnu be APRC, doolu be i kono, i silata Yaya Jammeh la. Bari i maŋ sila Ala la de. Bari i silata Yaya Jammeh la. I naata ka wuli ka a fo Imam Touré hakoo tu n ye, hakoo tu n ye, hakoo tu n ye. Bari wo moolu munnu dunta jee, muŋ ye wo naafikeyaa ke bii i le? Allahu akbar. Bii wo moolu le, doolu bi jee i faata. Doolu bi jee i ye baramoo soto, baramoo muŋ ye a loŋ ko hani bii a be i siŋo to. Doolu bi jee they are sick, doolu bi jee i faaɲaa, Ala doroŋ ne ye a loŋ. N na Brikama saatee kono. Bii de i ye wo kuwo ke almaamoo la. Almaamoo, luŋo miŋ na i ye Almaami Touré bula a la koridaa kono wo luŋo, i ka a miira faŋo, n te a fo la saŋo faŋo. Saatee moo bee le naata. Including Halifi General muŋ be Brikama Madina, Alhaji Jite Madina. Alhaji Jite bota naŋ Madina. A naata Brikama, a naata Sumakunda, a ko Imam Touré ko, nte naata le puru ka i je le. A ko a maŋ naa ka i tentu de. N naata le puru ka i je le. N te ɲina la de. A ko Imam Touré ko, londoo be i bulu, londoo muŋ ye a loŋ, ɲiŋ moolu munnu boyita i kaŋ, i si i bee tiɲaa noo. N te ɲina la ɲiŋ kumakaŋo la. Alhaji Jite Madina, wo le ɲiŋ kumoo. Birikamankoolu, ali n lamoyi de. Alhaji Jite Madina, Madina Moro, a ko Imam Touré ko Ala ye londoo dii i la, londoo muŋ ye a loŋ, ɲiŋ moolu munnu boyita i kaŋ, i si i bee tiɲaa noo, hani miniti kiliŋ a te i taa la. Ala ye wo londoo dii i la, ite Imam Touré. A ko fo niŋ i maŋ paree puru ka i tiɲaa. Saatee bee be siiriŋ. Wo lemu Imam Touré ye jindibali ko le londi jee. Ɲiŋ kayee la baalu, i ko le londi jee, because hadamadiŋo munnu ka finti naŋ, saatee karoo bee la, duniyaa karoo bee la, puru ka naa Imam tentu, ka a jayi, ka a fo a ye ko Imam, i muɲa. Sabari. Gambiyankoolu, ali n lamoyi de. Seriŋ Capacolo londoo fankaasoo, wo le be diyaamoo la. Wo le ye a tinna UDP niŋ m be diyaamu la, ali i deyi tak. Ali UDP tara ke palaatoo le kaŋ. Ntolu le ŋa jihaadoo ke UDP ye. Major Bojang, muŋ ye wo ke? Bii wo Major Bojang, wo le be siiriŋ Ousainou Darboe daa la, a ko ate jointa UDP le. Major Bojang ka wo le, Ousainou Darboe ka wo le tentu. Alhaji Jite naata siita, moolu ye duwaa ke. Ɲiŋ ka taa ɲaamiŋ, moolu ka taa wo le ɲaama. Wo luŋ Alhaji Jite kawandoo ke jee fo moolu ka kumboo. N te ɲina la ɲinaŋ, a keta year 2000 le. N te ɲina la, n te buka ɲina. I ye a je le nte niŋ n be party wo party, n ka make sure le moo bee ye a loŋ ko you are in that party, you are my brother. We will help each other, even in time of difficulties. Imam niŋ a be UDP, who cares? Imam nene maŋ taa ntolu la party to. A maŋ naa ntolu la UDP meeting to. A nene maŋ naa, a duwaata, i ko haa UDP le ka taa meeting la, Imaamoo ye naa a ye duwaa jee hani. Bari niŋ Yaya Jammeh naata, Imam ka taa jee le a ye duwaa jee. So muŋ ne ɲiŋ ti, just because of political. Wo i ye a loŋ tuya tu taw, because of problem o, Brikama saatee baa kono. Moo le faata Mansarinsuu, ŋa a miira, Mansarinsuu loŋ fo Sarakunda baŋ. Biriŋ a faata, a la brother maŋ soŋ na ka taa jee. A la brother maŋ soŋ ka taa a la sandulaa, ko kaatu wo be a fo UDP le fo a be APRC le. Saatee divide wo le ɲaama. Political ye ntolu la saatee le divide. N te ɲina la wo la hani bii. Ɲiŋ doo faata. An fee itolu le denta de. Because of politikoo, ɲiŋ doo faata, ɲiŋ maŋ soŋ ka taa a la saŋo la. Because of politikoo. Saatee naata divide wo le ɲaama. APRC, ɲiŋ doo be UDP. I ka ɲiŋ diŋo je, diŋo be APRC, faa be UDP. Musoo be APRC, ɲiŋ doo be UDP. Feŋ maŋ a tinna because Imam la kanoo. Moolu lafita ka Imam la wataajoo le bayi. Wo le moolu jarindi wo la. Ɲiŋ doo fele biriŋ a faata, ɲiŋ doo maŋ soŋ na ka taa a la sandulaa. A maŋ soŋ ka taa a la sandulaa. Haa, kaatuŋ ko muŋ ne keta, a ko haa ɲiŋ doo be UDP le. Ɲiŋ ne keta Brikama. Wo naŋ ka history le fo ali ye jaŋ. Brikama Sefo Dembo Santa Bojang. Nte maŋ a loŋ bii kaŋ m be party kiliŋ ne. Bari a buloo maŋ seneyaa hani domandiŋ. Dembo Santa was among our people munnu ye maayikoo taa ka a fo moolu ye ko haa, Almaamoo ɲiŋ ne ke, Almaamoo ɲiŋ ne ke. Nte le ŋa a fo, wo le fanaŋ soto le. History, hey, n ko a be mee la le de, bari history be ɲiŋ fo la, Lawyer Darboe, a ye history le mamandi naŋ. So wo le ye a tinna nte Major Bojang fo la, n maŋ Dembo Santa fo. Dembo Santa a buloo be jee le, 1 million percent. Dembo Santa be baluuriŋ hani bii, bii ate le mu Brikama ko la sefoo ti. Bari ate le a ke, fo kunuŋ ate le maŋ. Ate le a ke. Imaamoo Tuure ɲolu, biriŋ Imam Tuure ɲolu bula, i ye a samba mintoo le, Doctor Ceesay yaa, lopitaanoo muŋ fele Palmarima bala, i ye a samba wo le to. I ye kiliŋ kiliŋ faa wo le to, i bee ye a saka kiliŋ kiliŋ faa. Kendiŋolu bee kiliŋ kiliŋ faata jee. Because dimoo ɲiŋ, they cannot handle it. I bee kiliŋ kiliŋ faata jee le, Doctor Tuure, ŋa a miira, Doctor fenkeloo Ceesay, muŋ be Palmarima, Kotu, niŋ i ka taa Palmarima. A la kilinikoo be looriŋ Johnson baa to, niŋ i ka duŋ i ka taa Manjai Kunda, a la kilinikoo be jee. Lawyer Darboe la friend na wo doctor ti. Ŋa ɲiŋ moolu samba wo le to. Ntolu ka taa ɲiŋ moolu juubee wo le to. Imam Tuure ɲolu aniŋ ɲiŋ doolu, n ka te tara wo le to, n ka te konto wo le to. Bari i maŋ a make noo. Paabiriŋolu faata. Because of jamaa? Major Bojang, muŋ ye a loŋ bii Lawyer Darboe ko, a ko le welcome UDP. Lawyer Darboe ɲinata. Lawyer Darboe itolu janfuntuŋo ti. Lawyer Darboe, Ala si i janfaa. Haa. Lawyer Darboe, Ala si i janfaa. Kaatuŋ kunuŋ biriŋ a duuta, i niŋ ntolu le mu. Bari bii biriŋ i keta feŋ ti, i ye ntolu paaki teŋ. N maŋ tara n deyi la de, ŋa muŋ loŋ i to, n be wo le fo la Gambiyankoolu ye. Nte maŋ tara i neŋ na, n te i baa neŋ na, n te i faa neŋ na. Bari ŋa muŋ loŋ i to, n be wo le fo la Gambiyankoolu ye. Wo le bii n fele siiriŋ jaŋ bii, Dembo Santa na kuwo, aniŋ Major Bojang, n be siiriŋ jaŋ kono pour history, ŋa i hakiloo bulandi kunuŋ na. Botobila Bosa hayinaŋ jee hani bii, Babilai, hani bii a maŋ kendeyaa. Kololi Clinic, thank you very much, Doctor Ceesay. Yoo, Aisatu, thank you very much, Aisatu. Kololi Clinic. A be, yoo. N ka le Kololi Clinic lo. Doctor Ceesay yaa. Doctor Ceesay yaa. I ye i samba wo le to, pour Doctor Ceesay ka taa ɲinnu koolu check. Nte ɲinna la wo luŋo la. Ɲiŋ bee keta year 2000 ne. Bari, ali ŋa taa rek. Donc bii, politikoo bii wo jarita Lawyer Ousainou Darboe ye le. Pour ɲinnu. Bisimila, Ala be jere, Ala ɲaa be jeroo la. Bari, n si a tandi Gambiyanolu la, ŋa ali hakiloo, ŋa video dula pour i si a loŋ ko, Major Bojang ye ɲiŋ ne ke. Moolu le faata Major Bojang, hani n na UDP la ɲaatonkoo mu ye a loŋ a be Fuladu. Major Bojang ye wolu bee taa le, UDP nkoolu ka i bee arrest. Ka i samba Janjanbureh without no court. Without no court. Major Bojang tuloo banta, ali a ɲininkaa, Lawyer Darboe tuloo banta. N na UDP, URR, aniŋ Basse, wolu bee ye complainoo make le. Major Bojang biriŋ a be nuŋ jee, he was so tough. Hani UDP procureur i ka taa i kamma le, i te a soto. I ka taa i kamma, i te a soto. And Lawyer Darboe was there. Lawyer Darboe was struggling pour ka lawyer faŋo soto. People were struggling pour ka lawyer taa, ka a ɲini wo moolu ye. Major Bojang ko i kana access of lawyer dii i la. They don't give any access. I ye i soroŋ jee le, m maŋ a fo 3 weeks baŋ, fo 1 month. I ye i soroŋ jee for more than 2 months baŋ. Because of they are UDP supporters. Yaya Jammeh kuriyaata, bari ɲinnu le ye Yaya Jammeh sukusuku moolu kaŋ. Ɲinnu le ye Yaya Jammeh sukusuku moolu kaŋ. So wo le ye a tinna, m be a fo la ali ye ko, ali kana mistake fo ali ye UDP taa, ali ye a dundi Lawyer Ousainou Darboe buloo kono. Lawyer Ousainou Darboe ɲinata le de. A ko Lawyer Darboe has 7 months to end his political career. N sonta wo la le de. Wallahi n sonta wo la le. Kaatuŋ ɲiŋ kuwo muŋ ye a loŋ a ye a ke, niŋ Almamo Ture la dimbaayaa le ɲiŋ je, Ba Sansan na dimbaayaa le muŋ je, na Kombo Alfaalu ye munnu faata kooloolu clinic, UDP la kuwo la, wo la dimbaayaa le ɲiŋ je. Lawyer Darboe niŋ wo be hang out la, ka kuma kendoo fo wo la kuwo la. Hey, Allahu Akbar. How will those people feel? Gambiyankoolu, Lawyer Darboe la londoo le filita a ma. Ousainou Darboe maŋ beteyaa. Lawyer Darboe ka i miira bii le la. A ɲinata kunuŋ ne la. Keebaa ɲina londoo le filita a la. Lawyer Darboe maŋ malu puru ka a fo a selfish ta le, a ye a faŋo le je, a selfish ta le, ate faŋo. Niŋ i ko moo le selfish, i ye a fo a maŋ a de. Selfish wo le mu moo muŋ ye a loŋ i ye i kuŋo le je. A selfish ta, ate rek, a niŋ a la dimbaayaa. He don't care about others. Fo ntolu kontaani, fo i maŋ kontaani, a maŋ care. Moolu munnu ye a loŋ ko, i ye i tookuyaa ko i ka ite le support. Imam Touré ye a bondi naŋ jee le, i ye a kamma naŋ America jaŋ. Mister Jallow, wo le taata Imam Touré taa kamma naŋ airport to, puru ka a la asylum dundi jaŋ. Imam Touré, biriŋ a naata America jaŋ, saasaa Imam Touré muta, biriŋ a bota prison, fo Imam Touré faata. A be bankoo kono aniŋ maloo ti jee. Imam Touré be raaki la, aniŋ maloo maŋ tara raaki la. Imam Touré niŋ maloo maŋ tara raaki la de. Biriŋ Imam Touré bula naata jaŋ, i ye a jaara ɲaa wo ɲaa, i maŋ a jaara noo. Docteur ko fo Imam Touré siŋo kuntu. Imam Touré ye a siŋo kuntu. Imam Touré siŋo kuntuta wo le ɲaama. Because biriŋ i ye a samba prison. So Imamoo loŋ, a te moolu ɲaatonkayaa noo la kaatu siŋ kiliŋo ti jee, a maŋ timma. A maŋ a duwaa ali ye. I ye a miira kunuŋ Imamoo la a be taama la niŋ a siŋ fuloo la, niŋ a ka naa jumaa saloo la, Friday prayer. Imamoo ye a la garambubu ɲimmaa duŋ. Muŋ ka laayilaa ke, a imamoo taa a ye a escort. Kendiŋo muŋ ye a loŋ i ka a fo Ayo, Jaari Kunda. Wo paa bi, ŋa a miira fo Paa Ŋansu loŋ baŋ. Wo le ka taa Almamoo kamma naŋ, Almamoo Touré yaa. Almamoo escort ka a dundi jaameŋo kono. Kendiŋo be taama la, a jaatoo be full. A jaatoo be okeriŋ. Wo kendiŋo bii wo le siita dulaa kiliŋ. Because of jamaa. Major Touré. Major Bojang. Wo le ɲanta baŋ? Moo doolu bi jee maŋ lafi maloo la. Imam Touré biriŋ a bota jaŋ a maŋ a faŋo soto noo. Ba Sansaŋ hani bii. Ablaye, n ko, Ba Ablaye Haidara Borto la boosa ɲinnu muumee. Hani bii i maŋ i faŋo soto noo. People suffer for UDP. People die for that party. Moolu le faata ɲiŋ partiyo ye. We struggle puru UDP ye ke UDP ti, a mu muŋ ti bii. But history is repeating itself. And I hope Lawyer Darboe be sii la a ye i miira kunuŋ na. Moolu bataata i ye. Bari bii wo moolu bii wolu le ye jawoo ti. Kunuŋ biriŋ a be duuriŋ i niŋ ntolu le mu. I niŋ ntolu le mu, nte. Nte Serigne Jappa Jolly. Ntolu le mu, ntolu le ka i garder, ntolu le mu i la bodyguard ti. Okay. Ali m batu ŋa ɲiŋ doo bula correct, because i ye a je nendiroo commencé. Who are you to tell me to leave, to do my comedy? Because you know what I'm talking about. Niŋ m be tooɲaa fo, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Because of n ka Lawyer Darboe le hit. So wo le ye a tinna i ka a fo n ye ko haa, ŋa comedy ke, ŋa ɲaakasi politikoo la. Kaatuŋ ko, bari bii niŋ m be Adama Barrow hit kaŋ, muŋ na ali ka wo fo? Ali ka wo fo? N ko i naafikoolu jee. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Major Bojang, Lawyer Darboe ye muŋ ke a la friend, wo Major Bojang, he was among of people munnu ye a tinna the late Imam of Brikama a faata. Major Bojang is among of people munnu ye a tinna wolu faata. Major Bojang ne order dii. Ate le soojaroolu kii, i niŋ kidoolu naata. Wo tayimoo, niŋ i taata jaŋ, niŋ i taata jaŋ to niŋ fenke clinic. Niŋ i taata Kololi clinic, Doctor Ceesay yaa, i faŋ ka a fo le hani. N ko muŋ ne i ɲaa ka van baa le je, vanoo, ka bo naŋ Bamboo, Serekunda Bamboo, n ka paasoo joo wo le to. Bamboo, motoo miŋ ye a loŋ a ka taa Paramaribo, Senegambia, i ye naa fo Kololi clinic, i ye jii wo to. Niŋ hadamadiŋo faŋo je, i faŋ ka a fo le hani. I bee bota mintoo le? Brikama. I bee bota Brikama. Almaamoo Tuure biriŋ a bota jee fo bii, almaamoo maŋ a faŋo soto. Fo almaamoo kuuranta, fo i ye a siŋo kuntu. Almaamoo, a naata jaŋ, jaaraloo siifaa bee ɲini a maŋ a soto. Almaamoo naata seyi Brikama. I kamma Ala subhanahu wa taala, wo le ke imaamu ye bo naŋ Amerika, seyi naŋ Brikama. Imaamu bota naŋ Amerika, a seyita naŋ Brikama rek. A ye i danku mansoo la. A ye i danku mansoo la. Ɲiŋ ne sotota. So today, those people are Lawyer Darboe's friend. Bii, moolu munnu ye a loŋ ko ite faŋo, you stood in the court. I ka loo ka imaamoo ɲolu faasaa. Moo muŋ na minister muŋ ye a loŋ wo le wolu soroŋ. Bii wo minister wo le te i la teeroo ti. Bari Imam Tuure la case, minister munnu bi jee bii i le, ɲiŋ minister Bojang, a to niŋ, fenke, ɲiŋ minister Bojang, General Bojang. Ali maŋ a labaŋ ɲaa je de. A be dookuwo la Atlanta jaŋ ne. A be dookuwo la restaurant le to, boolu kuwo, a ka wo le ke. Major Bojang. Major Bojang be dookuwo la Atlanta restaurant to, a ka booloo le kuu restaurant to. I ye Ala je le de. Anduŋ fanaŋ, ate Major Bojang, aniŋ lawyer, ate niŋ Imam Tuure diŋolu, i bee be saatee kiliŋ Atlanta. I bee be saatee kiliŋ Atlanta. Biriŋ Almaamoo Tuure ɲolu bula rek, i ye a bayi, i ye Major Bojang bayi. Major Bojang ka booli kuwo le ke restaurant, i ye a miira minister de. Ɲinaŋ de tina beteyaata kuu kendoo ke. I naata Amerika, i maŋ tara feŋ na niŋ a maŋ ke booli kuwo ti restaurant to. A ka wo le ke Amerika jaŋ. Biriŋ a naata jaŋ asylum seek. A siita dimbaalu kamma naŋ. A niŋ a la musoo fanaŋ futuwo maŋ taa noo. Alhakkoo tuɲa, n maŋ lafi ka jeemaa faŋo faŋo maa. Bari n ka n faata wala lafita pour ka jeemaa faŋo faŋo maa. Futuwo faŋo maŋ taa noo. Ŋa a la musoo la, a la musoo mu n na teacher le ti. A la musoo, Major Bojang, ali a ɲininkaa, a la musoo mu n na teacher le ti. A la musoo be Atlanta. A la musoo mu n na teacher le ti. Futuwo faŋo maŋ taa noo. Woto wo le naa important hadamadiŋo, niŋ i be palaasoo to, i ye hakkiloo tu saama la. I ye hakkiloo tu saama la. Bari bii, history is repeating itself bii luŋo. Bari ali a fo Lawyer Darboe ye muŋ ke a baraka. Moolu ɲaa be i la. Almaamoo Tuure de, a faata, munnu ye a faa, bii wolu le mu i teeroo ti. Almaami Taal, muŋ ka diyaamu UDP tooyaa la. He was among of people munnu ye Lawyer Darboe lock. Fo ate le maŋ ke Yaya la fenkoo, a la Attorney General ti noo. Fo Almaami, a juubee de. UDP la Almaami Taal faŋo, a bota APRC le. Yaya Jammeh le former Attorney General do. Ate le Lawyer Darboe ɲolu bee muta arrest nuŋ jaŋ na wo, fo na Banjul case, no, fo na ŋa a miira na, fo Jarra Soma case le ma. He was there. Yeah, he was there. He was there. Bii wo Almaami Taal wo le mu UDP la diyaamulaa ti. Lawyer Darboe fele a maŋ mee. A ko, fenke, na Brikama la fenkoo, tondiŋ. Na Brikama la mayor la, na assistant mayor. Fenke, a tondiŋ, fenke, Suso, Musa Suso. A ko haa, ɲiŋ dorookoo muŋ ye a loŋ ko i ye a muta, Musa Suso faŋo taata police, Musa Suso ɲiŋ ne, ɲiŋ ne, ɲiŋ ne. At the end of the day, i naata a je ko Musa Suso ti jee. A juubee, ite be press conference la. Ite ka a fo Musa Suso bi jee le. Musa Suso taata NPP nkoolu le ɲiŋ ke. At the end of the day, i naata realize ko Musa Suso ti jee. Almaami Taal, muŋ ka diyaamu UDP tooɲaa, Almaami Taal le naata ko haa, i be a fo Musa Suso hakkoo tu moolu ye, i ti jee, misinformation loŋ, a dunta jana. Jamaa la Lawyer Darboe ti, i la Lawyer Darboe, i la faŋ waroo, i be wo le bondi la, i ye i faŋ ne warandi. I ye findi i ye a fo Musa Suso ko hakkoo tu n ye, i ye misinformation le fo n ye. You can do that. Because Lawyer Darboe, a maŋ soŋ pour ka Musa Suso taa ka a buloo see. Anduŋ fanaŋ ite le loota politiki dulaa to. I niŋ i la mayoo ka a fo ko haa ɲiŋ sunkaroo kono de. I be a wondi duŋ, i be a tuuma la, i ka a fo wo bi jee le. Muŋ na bii i maŋ naa malu baŋ? Wo le ye a tinna n ko i ye ko, bii moo doolu le ye soroŋ munnu ye a loŋ i maŋ lafi i la. Ntolu le la dankoo be bo kaŋ i la, i maŋ feŋ je foloo. N ka a je i be ɲina kaŋ ɲaameŋ, i la memory i be a lose kaŋ ɲaameŋ. N na dankoo wo le be bo kaŋ i bala. Lawyer Darboe loota le ɲiŋ drug case, niŋ a maŋ a video ɲiŋ, a ka ɲiŋ drug kuwo diyaamu daameŋ. Ali te a je, ali be a muna ko Musa Soso tuumalu kaŋ. At the end of the day, mu ye a fo Musa Soso faŋo maŋ naa police. Sako tuuma Musa Soso, i ko haa, a te loŋ, i ko haa, no, a niŋ Musa Soso ka muluŋ ne faŋo, haa, a niŋ Musa Soso, i ye a je. I ye a baadiŋ kacaa wo le ɲaama taki ye de. Musa Soso ko bisimila. Dankoo saŋ ali ye n buloo seyi le. Bisimila. So ɲiŋ ye a tandi le ko Lawyer Darboe, you know, he cannot lead the country. Because a la memory ka lose le, ɲiŋ ka perdre le. A la memory le ka lose. Keebaa loŋ, keebaayaa le naata. Niŋ i ko i lafita a bee la, i ka fo a bee le la. Bari n be daŋ na ali ye jaŋ ne. Ba Sansaŋ na dimbaayaalu, Imaamu Tuure la dimbaayaalu, moolu munnu faata. N be a fo la ali ye, n be duwaa la taa la ali ye, fo Ala si i soo neemoo la jee aniŋ kafaroo. I si a loŋ ko i ye jihaadoo le ke Gambia, biriŋ a be duuriŋ. Ite bota mu UDP, hani na political bureau. Hani political bureau faŋo, a ka ke n bulu problème ti. Waatoo a be duuriŋ. Imam Touré be laakira, a niŋ maloo ti jee. Wala Imam Touré be laakira, a niŋ maloo maŋ tara jee. So, wo le ye a tinna bii ŋa ɲiŋ video taa ŋa a dadaa pour duniyaa si a loŋ ko nte be nuŋ jee le. I was there. Fitiri koolaa loŋ i naata Imam Touré ɲolu kamma. I niŋ kidoolu. Wolu mu moolu ka a fo muŋ ne keta, muŋ ne keta, muŋ ne keta, muŋ ne keta. I naata Imam Touré ɲolu le kamma. Muŋ ne keta, i naata Imam Touré ɲolu le kamma. Billahi. Video ɲiŋ be keeriŋ hani bii, kaatu i ye a bondi GRTS le. I ye a bondi GRTS, year 2000, i ye a bondi GRTS, Imam ɲolu be looriŋ Kunkenseŋo. Bari anyway, Ala beteyaata. Haa, Lawyer Darboe, i maŋ ɲiŋ ke moo la, i ka ɲiŋ ke i faŋolu la. I ka ɲiŋ ke i faŋolu, ntolu UDP kunuŋ, UDP 1996. Ntolu le ye ke i mu muŋ ti, te kontuma Brikama. Brikama le ye ke i mu muŋ ti. Brikama le ye ke i mu muŋ ti. I keta feŋ ti at least, Ba Ablaye Haye naŋ jee. At least you can help Ba Ablaye, i ye dookuwo ɲini a ye. You can, you know, Ba Ablaye Haye naŋ jee, Ba Ablaye Bosa, hani bii, i ye wolu le niŋ Almamo Touré ɲolu soroŋ ɲoo la. You are a minister, wo time. Muŋ na i maŋ a ke biriŋ i be nuŋ minister, fo saayiŋ i ye i bayi. I ka i faŋo samba Saneekunda, haa, nte de nafaa ye a be Saneekunda le, Saneekunda de. Hey, politikoo mu maakoyiŋ baraka le ti. Gambiyankoolu, ali lamoyi de. Politikoo mu ali maakoyiŋ baraka le ti. Lawyer Darboe naata le a ye santo kumoo fo ali ye. Biriŋ a barakata, a ye ali juubee le baŋ? Gambiyankoolu, ali lamoyi de. Politikoo mu ali maakoyiŋ baraka le ti. Biriŋ Lawyer Darboe ke feŋ ti, Lawyer Darboe keta feŋ ti, a ye ali juubee le baŋ to Birikamankoolu? Ba Ablaye Sanneh Haye mu ye a loŋ, a foota a la dookuwo la because of UDP. A ye kuuraŋo soto because of UDP. I ye a soto Mile 2 because of UDP. A ye muŋ na, Ousainou Darboe muŋ ne ke wolu ye? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Dembo Ara Haye naa la suwo kono. Dembo Araya, jee le mu ntolu la political bureau ti. Sadio Kunjang Sanneh, wo le mu UDP la foloo victim ti, wo le faata. I ye a buutee le, fo labaŋ faŋo. N ka tara siiriŋ Dembo Araya le. Sadio Kunjang niŋ a diyaamuta yeloo a kote fono. Moolu be soloo sandiŋ fo la. Bari n ɲinata Sadio Kunjang na. Wala bii niŋ ŋa Lawyer Darboe je a be siiriŋ a ka a fo ko haa, n be Mamadou Sabally to kontoŋ na, ali ye bo kaari la soloo sandiŋ na, ali ye bo Ibrahima Dibba la. A ke ko, Paa Bi ɲinata. Paa Bi ɲinata. Wo le mu Brikama ŋanaalu ti. Wo musoo mu Brikama ŋanaa le ti. Wo le Lawyer Darboe te fiti la. Wo le ka loo microphone to Yaya Jammeh feje feje kotiyandinkoo ma. Kotiyandinkoo ma. Wo le Lawyer Darboe te fiti la. Bii wo moolu bii, biriŋ Ousainou Darboe keta feŋ ti, a ye muŋ ne ke wolu ye? Woto niŋ n ko ali ye politikoo mu baraka le ti, m maŋ ali neenee de. Politikoo mu ali maakoyiŋ baraka le ti. Woto ali ali ɲaalu yele. Anyway, n be daŋ na jaŋ, n be a fo la le ali abaraka baake. Niŋ Ousainou Darboe, niŋ a ɲinata, ntolu kana ɲina. Haa. Thank you very much. I'm Dr. Baba Jah, AKA Serigne Chapachole. I am the voice of the voiceless. N jusoo le bota, n be kamfaariŋ ne. So, m maŋ lafi ka feŋ fo. M maŋ lafi ka feŋ fo, muŋ ye a loŋ a si n na suŋo taa a ye a lanjurundi. M maŋ lafi ka jee fo, bari n be daŋ na le jaŋ ne, ali abaraka.